Anhte a Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwipyaw ai hte chyeju akyu ara gaw mungga hkam la nga ai ni yawng a ntsa, tutnawng e hpring tsup nga u ga. Dai hpawt ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, makawp maga ai ngu ai ga baw hta anhte rau sha Karai Kasang a mungga hpe matut na n-gun jawm la ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e makawp maga ai ngu ai grai ahkyak ai re. Dai ni anhte gaw shani shagu asak hkrun lam hta anhte a asak hkrun lam hpe tinang hkum tinang makawp maga ai lam ni law law nga ai. Hpa majaw makawp maga ai ta nga jang e, dai ni hkrit ra tsang ra ai lam ni nga ai, n hpru n mai lam ni nga ai majaw, anhte kaw n du u ga, anhte kaw n hkrum u ga, anhte makawp maga ai lam ni re. Rai yang e, dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte shinggyim atsam hte anhte gade ram du hkra anhte lu makawp maga na, anhte a asak a matu anhte gade ram du makawp maga na, anhte na asak na matu anhte tsa lam shadang hpring n lu makawp maga ai. Rai timung, dai ni anhte grai makawp maga taw nga ai. Dai gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hpe makawp maga ai ngu shaloi, kadai gaw anhte na asak hkrun lam hpe makawp maga ya ai ta? Dai ni Karai Kasang a mungga hta yu shaloi gaw, anhte na asak hkrun lam hpe makawp maga ya ai gaw, Karai Kasang nan re ngu hpe mu lu ai. Dai majaw anhte langai hpe gaw, dai Karai Kasang a makawp maga ya ai chyeju kata hta asak hkrung nga lu ai re. Dai majaw anhte hpa gumrawng shara n nga ai. Anhte na makau grup yin anhte a mungdan hta byin taw nga ai masa lam ni gaw hkrit na zawn nga lam ni law law re. N hkrak ai lam ni, n hkru ai lam ni, law law dai ni anhte a mungdan kata kaw byin taw nga sai. Myit yu yang hkrit hpa re, tsang hpa re. Dai ni anhte na ya na ndai ahkying aten hta anhte a mungdan masa lam, up hkang na masha n nga ai, kam ai hku rai taw nga mung masa lam re. Ning re nga ahkying aten hta dai ni anhte na asak hkrun lam ni gara de ma yu dat timung, tsang na lam hkrai re. Ya aten hta anhte manghkang byin wa yang, anhte hpang maga tsap na, anhte hpang maga karum ya na masha kadai n nga ai. Rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta e anhte hpe makawp maga ya ai wa gaw kadai sha rai a ta nga shaloi gaw, Karai Kasang re. Dai ni anhte lai wa sai ahkying aten hta, dai ni anhte mungdan hta machyi makaw ana byin ai. Rai timung, ndai kata hta Karai Kasang a makawp maga ya chyeju hpe anhte grau nna hkam la lu ai, chye na lu ai. Dai zawn sha, Chyum laika hta mung hpa baw tsun ai ta nga jang e, Karai Kasang gaw makawp maga ya ai wa re ngu hpe mu lu ai. Chyum laika hpe anhte madat la ga, 2 Samuela laika daw kaba 8 kaji 6 hpang 7 daw hta e, Dawi sa wa ai lam shagu hta Yehowa makawp maga nga ai. Dawi sa wa ai lam shagu hta Yehowa makawp maga nga ai. Dai gaw Dawi gaw ndai gaw hpa baw galaw hkawm taw ai ahkying aten ta yang, majan gasat hkawm taw ai ahkying aten re. Shawng lam de sa taw ai ahkying aten re. Rai timung, Karai Kasang a ga gaw hpa baw tsun ai ta yang, Dawi sa wa ai lam shagu hta Yehowa makawp maga ya ai. Dai ni anhte hpe makawp maga ya ai gaw Yehowa Karai Kasang re. Hkrit hpa tsang hpa amyu myu, lam amyu myu kaw na anhte hpe makawp maga ya ai Karai Kasang re. Dai gaw Dawi na asak hkrun lam hta yu shaloi, shi hta e hkrit ra tsang ra lam ni law law nga ai. Hpyen gasat ra ai, lai di ra ai, ning re ahkying aten ni law law nga ai lapran hta, dai ni Dawi a asak hkrun lam hpe makawp maga ya ai gaw, shi a hpyen ma ni n re ai, Karai Kasang re ngu hpe dai ni ndai mungga hta anhte asan sha mu lu ai. Dai majaw Karai Kasang gaw shi hpe tsawra ai ni na asak hkrun lam, shi hpe tsawra ai ni na dinghku hpe galoi mung makawp maga ya ai. Dai gaw dai ni anhte kadai hpe tsawra ai? Karai Kasang ngu ai mungga hpe anhte tsawra taw ai i? Shing n rai yang, dai ni anhte tsawra taw ai lam wa Karai Kasang hte nhtan shai ai lam ni hpe anhte tsawra taw nga ai kun? Karai Kasang chyawm e gaw anhte langai hprai hpe tsawra ai majaw, dai ni anhte a asak hkrun lam mahkra hpe dai ni ndai hkying ten du hkra lit la ya nga ai. Dai hta n-ga na mung Karai Kasang hpe tsawra ai ni na asak hkrun lam mahkra hpe mung Karai Kasang gaw galoi mung shim lum ai chyeju jaw ya, makawp maga ya, bau sin ya ai. Dai ni anhte dai ni ndai hkying ten du hkra anhte na asak hkrun lam hpe myit dat yu ga. hkrit ra ai, tsang ra ai lam ni law law nga ai, anhte na makau grup yin hta. Dai gaw ndai hta anhte ni asak hkrung ai ahkying ten hta, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju n lawm yang, dai ni anhte asak hkrung na matu grai yak ai. Hpa majaw anhte na asak hpe anhte n madu ai, ya hkring hka baw byin na re anhte n chye ai. Dai majaw ning re mungkan hkrun lam hta asak hkrung ai ahkying ten hta, ra ahkyak ai gaw, dai ni Karai Kasang a mungga re ai, Karai Kasang a makawp maga ai lam dai ni anhte kaw grai ra nga ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a shawng lam hta e, Karai Kasang n lawm ai sha, gara de mung n hkawm ga. Dai Karai Kasang a chyeju hta n rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni tsang hpa law law nga ai. Karai Kasang n lawm ai hkrun lam rai yang, dai ni anhte gwi gwi tawn kau da ga. Karai Kasang n lawm ai mahkyen rai yang, dai ni anhte gwi gwi jahkrat kau ga. Karai Kasang n lawm ai hkrun lam, Karai Kasang n lawm ai shara hta rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam ni tsang hpa law law nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw amyu gaw, dai ni anhte langai hpra hpe galoi mung makawp maga ya ai Yehowa Karai Kasang re. Dai majaw, Karai Kasang a makawp maga ya ai chyeju ni hpe, dai ni anhte langai hpra gaw chye na nna, dai Karai Kasang hpe chyeju shakawn ai hte anhte sak hkrung nga na matu mung ahkyak ai re. Dai majaw, Dawi sa wa ai lam shagu hta Yehowa gaw makawp maga ya ai zawn, dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, shawng lam, sak hkrung hkawm sa wa ai hkrun lam hta, Karai Kasang galoi mung makawp maga ya nga ai. Dai ni anhte ni grai byin na, grai nyam na, grai kung na, grai lu sadi na, dai ni anhte hta e ya du hkra sak hkrung nga lu ai n re ai. Karai Kasang a n gawng n wai tsawra myit hta anhte hpe lakawn ai, lanu lahku ai. Hta n-ga na, anhte na asak hkrun lam mahkra hpe mung shi lit la ai. Dai majaw dai ni, Dawi na asak hkrun lam gaw gara kaw du mat timung, shi hpa tsang n ra ai. Hpa majaw, shi hte rau Karai Kasang galoi mung rau nga ai ngu hpe shi hkum nan mung kam ai majaw re. Gaja wa dai hte maren Karai Kasang a ntsa hta shi kam ai hte maren, shi tsawra ai hte maren, dai ni Karai Kasang mung shi hte rau galoi mung rau nga nna, shi hpe makawp maga ya ai. Dai majaw Dawi galaw mat wa lam shagu hta awng dang ai chyeju hpe hkam la lu ai. Shi hpe Karai Kasang jai lang ai a marang hta mung, mauhpa amyu law law hpe shi shabyin wa lu ai. Gasat gala ai lam hta ningtawn ai hku na shi gasat gala lu ai, awng dang ai chyeju hpe hkam la lu ai, hpring tsup ai chyeju hpe hkam la lu ai. Dai yang dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam hta mung, hpa baw ra ai ta? Makawp maga ai lam ra ai. Ndai makawp maga ai lam gaw shinggyim masha kaw n nga, Karai Kasang kaw sha re. Karai Kasang a makawp maga ya ai lam anhte kaw n nga sa i nga jang, anhte na asak hkrun lam ni grai tsang ra sai. Dai majaw galoi mung anhte kyu hpyi ga, Madu e, anhte na asak hkrun lam hpe makawp maga ya rit, galoi mung anhte ap nawng nga ga, n-gun jaw mayu ai. Dai majaw dai ni anhte langai hpra na asak hkrun lam, shawng lam, asak hkrun lam mahkra hta, anhte langai hpra gaw Karai Kasang hpe tsawra ai hte asak hkrung let, dai Karai Kasang a makawp maga, Karai Kasang a lanu lahku ai, Karai Kasang a shingwang kata hta anhte langai hpra gaw madat mara hkan nang hkan sa hte sak hkrung nga ga, ngu na, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Dai majaw anhte langai hpra na asak hkrun lam mung, ahkying aten shagu hta, dai Karai Kasang a makawp maga chyeju kata hta e madat mara ai hte rau, Karai Kasang hpe tsawra ai hte rau sak hkrung nga ga. Karai Kasang hpe tsawra ai ni na asak hkrun lam hpe Karai Kasang gaw galoi n kabai da ai. Dai ni Dawi gaw Karai Kasang hpe tsawra ai, Karai Kasang hpe sha ningshawng da na asak hkrung ai shaloi, shi gara kaw ma du du, gara kaw ma nga nga, Karai Kasang shi hpe galoi n kabai da ai. Karai Kasang galoi mung anhte hpe makawp maga ya nga ai. Hkrit ra tsang ra lam ni law law nga ai rai timung, dai ni anhte na asak hkrun lam, anhte a shawng lam hta, Karai Kasang gaw anhte hpe makawp maga ya ngut chyalu rai sai, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu ai. Mungga hkam la na, na lu sai yawng hkra hte mung, asak hkrun lam hta Karai Kasang hpe tsawra let, Karai Kasang hpe shara jaw let, shani shagu ahkying aten shagu hta, Karai Kasang a makawp maga ai chyeju shingwang kata hta sak hkrung nga ai ni rai u ga, yawng hpe mungga hte n-gun jaw dat ai, Karai Kasang grau na shaman ya u ga.